Finalmaing è ils 14 da favrer, in bel di, il di da San Valentin, il di da l'amur, il di da l'amicizia. Ins regala a quels ch'ins ho zont gugent bellas chosas e survign tot tenor schizunt eir sez regals. Ha, ün po scu natalezi. Schon anc flot. Ma danunder vegn quel usit insomma? Tge chi pertocha quel datti ples mainis. Ils ins deien ch'igl usit vigna dall'Italgia, meglier detg, di Marcia Terni. Enturn ils onns 200 zieva Cristus viveva lo il prer Valentin. Da lez temp veva igl imperatur Claudius Gothicus scumandò da far nozzas cristianas en baselgia. A mintga cass fageva il prer Valentin tuttegna nozzas cun perins en baselgia e regalava ad els flurs da sis curtgin. Cura ch'igl imperatur è gnì assessor, ho el laschè mazzar il prer Valentin ils 14 da favrer igl onn 269 siva Cristus. Uscheia è il prer Valentin daventò il simbol dils inamuros e 200 onns pli tard ho il papa Gelasius declarò ils 14 da favrer scu di da Son Valentin. In'otra legenda deci de dil Son Valentin vigna dalla mitologia istorgia romana, damai chi ella seia anc bler pi viglia che l'istorgia dil prer Valentin. Ad honor da Juno, la diessa dalla naschientscha e famiglia, regalavan ils Romans flurs allas dunnas. Puspei oters deien chi ch'el usit da regalar flurs seia dils onns 1350 siva Cristus e vigna dall'Engalterra. Là vegia in poet anglés scretg ils 14 da favrer ina brev d'amur a sia donna e lezza veva scu engraztg tarmess ad el flurs. Gl'è damai grev d'eir danunder chi la tradiziun dil Son Valentin vegn precis, ma a mincha cas vegn a mincha legenda avant l'amur e las flurs. Il di da San Valentin è damai il di da l'amur, da l'amicezia, da regalar e betg d'amblidar er in di da buna fatschenta.